السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا قبلة رجائنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. أصحاب الفضيلة, sadhâjâ para ustad, para tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Bapak Junaidi sakaluwarga, sadhâjâ onjhângan, sadhâjâ para ustad sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asmana tong-sèttong tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'zim dâ' ka beliau-beliau sadhâjâ. Ajunan para tan-tarètan Jami'atul Hadrah rahimakumullah. Alhamdulillah, asokkor ka Ghustè Allah, shalawat ma'as salam, semoga senantiasa mengalir deras ka haribaan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kalabân pangarep, moghâ-moghâ kita sadhâjâ, kaluwarga, sana' poto kaulâ panjhennengngan kong-langkong, Ibu otabâ Maulita Damayanti, sè sa'at samangkèn èparèngè rejekkè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala aropa ana' sè bâdâ è kandunganna sè omor 7 bulân. Moghâ-moghâ terrosa ngaollèya syafa'at bân barokah dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para ajunan, para tan-tarètan rahimakumullah. Peristiwa kadhiyâ ka'dinto, kadhâddhiyân-kadhâddhiyân kadhiyâ ka'dinto yang merupakan nikmat èngghi ka'dinto kehamilan, merupakan peristiwa yang dahsyat, yang besar, sè aropa nikmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè patot èsokkorè bân kita sadhâjâ ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kita neng è sore mangkèn ka'dinto akompol ghuna èngghi ka'dinto adu'aaghi, moghâ-moghâ tarètan Maulita Damayanti asareng pottrana sè samangkèn èkandhu' bâdâ è kandunganna, moghâ-moghâ èpasalamet sampè' lahèr jhughân dâlem kabâdâ'ân salamet, ana'na mon lakè' dhâddhi na'-kana' sè soleh, mon binè' dhâddhi na'-kana' sè solehah. Aponapa para tan-tarètan, ka'dinto dhâdhingghâlânna ulama ahli ma'rifat, kong-langkong ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dhâddhi, mon èrontot dâri sejarahna para tan-tarètan, Sunan-sunan Wali Songo nèka lambâ' nèka nyadhiyâ'aghi kennengngan bâddhâ. Bâddhâ agar kaulâ bân panjhennengngan sè partama salèng akompol silaturrahim, sè neng è dâlem ghânèka silaturrahim papangghiyân, nomer sèttong salèng atatolong sèttong sama laènna, adu'a ka Ghustè Allah, nomer duwâ' kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto adzikkèr enga' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, mèlana mangkèn nèka nyata. Sunan-sunan nèka sobung ampon èdina'aghi kaulâ bân panjhennengngan berabad yang lalu, puluhan abad yang lalu. Tapè dina'anna, panèngghâlanna, anèka bâdâ bân kita nè'mati mangkèn sareng. Bâdâ tatangghâ omor 4 bulânan èonjhâng dâteng maca Al-Qur'an, shalawat. Arèya polè 7 bulânan maca shalawat. Dhâggi' andina lahèr, dâpa' ka 7 arèna otabâ 11 arè, 14 arè otabâ 40 arè, nèka bâdâ nyamana salapanan otabâ molang arè, ngonjhâng polè tatangghâ maca sholawat polè, kalowar berkat polè. Lha nèka para tan-tarètan, anapa? Ghânèka èsadhiyâ'aghi agar kaulâ bân panjhennengngan lebur ka Ghustè Allah, ana' èajhâri molaè ghi' bâdâ kandungan kennal ka Allah, ka Rasulullah. È dâlem teori nèka para tan-tarètan, sains, keilmuan, ana' nèka bâdâ è kandungan anèka mèreng. Mèreng napa yang terjadi di luar ghânèka. Oleh karena itulah ulama-ulama lambâ' ghânèka, ketika pottrana bâdâ è kandungan sè binè', kong-langkong èbhu'en binèna bân lakèna, bapa' bân èbhu'en, anèka molaè andhek, anèka ampon ètarakatè, ètapaè ana' sè bâdâ è kandungan. Bâdâ tapana sè aropa solat malem terros ta' bu-ambu. Bâdâ tapana ulama sè aropa apowasa sabbhân arè ta' bu-ambu. Bâdâ sè ngamallaghi sorat è dâlem sorat Al-Qur'an ta' bu-ambu terros sampè' ana' ghânèka lahèr. Nèka sala satu bentuk tapa rekkessa rèng seppo dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itulah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, èsadhiyâ'aghi bân sunan-sunan. Kong-langkong anèka yang masif sè sampè' ajhâlân anèka tradisina Sunan Kalijogo. Karna lambâ' orèng-orèng nèka neng è Jhâbâ anèka ta' padâ bân mangkèn. Lambâ' èngghi ka'dinto jarang memeluk Islam. Dhâddhi, walaupun sè bâdâ memeluk Islam anèka ngajhâghâ kodhu dengan simbol-simbol. Nah, mèlana dikenal dengan ad-du'a bir-rumuz, doa yang melalui simbol-simbol. Nah, mèlana molaè lambâ' sampè' ka mangkèn, mon orèng bâdâ salameddhân, khususnya nèka kandungan bân samacemma, nèka pastè bâdâ èngghi ka'dinto ponar. Nah, ponar nèka napa? Ponar dâri kettan. Kettan nèka ca'na rèng Jhâbâ, mon ca'na bahasa Arab apa? Khoto'an. Nah, karna jhilâna rèng Jhâbâ ta' bisa ngoca' kho, kettan ghârâ. Teppa' ka rèng Madhurâ èpalothè' sakonè' dhâddhi pelotan. Lah, lha nèka para tan-tarètan, napa artèna kasala'an? È attassa kettan ghânèka ponar ghellâ' bâdâ nyamana ingkong. Ingkong nèka ca'na rèng Jhâbâ, ca'na rèng Talkandhâng anèka nyamana pangghângnga ajâng. Lah, din ta' osa lèrèk dâ' enjâ'. Arèya dhin kèyaèna. Mon ta' ontong dhin sè pembawa acara, Pak Sugeng dâggi'ân nèka. Nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mon dhi' kèyaèna, wah, dâri mobil dâggi'ân. Lha nèka, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Napa maksodda? Lah, nèka mompong tapangghi nèka. Nèka penting. Napa maksodda bâdâ ingkong nèka, bâdâ ghellâ' nèka? Anèka simbol kaulâ bân panjhennengngan enga' pangghângnga ajâm nèka. Nah, coba bukka' marè onèng bân kaulâ. Lihat coba pangghângnga ajâm nèka. Ta' osa ngala' du èbâr tapè. Ta' ollè. Lah nèka, pangghângnga ajâm nèka para tan-tarètan napa? Èpenthang kakabbhi marè onèng luar dâlem jasman wa ruhan. Jasadda, ruhanina, ruhani simbolla napa? Bâi' dâlem, atè nèka. Lah. Anèka terros kemudian cèthakka, anèka biyasana cèthak èpamancèng, anèka èpamelko' sabâ' è bâbâ rèya. Ai, lopot arè sè menthang. Bisana èpaka attas cèthak nèka ghi. Cèthak paka attas artèna napa? Dhahir bân batin èpasra'aghi, bhâsana Al-Qur'an, "Fafirru ilallah." Èsra'aghi odi' kakabbhi sadhâjâna ka Ghustè Allah. Lah nèka cerminan. Orèng mon terro èsapora ajhâjhâ'â odi'in, paènga' nèka, kakabbhi serra'aghi ka Ghustè Allah, termasuk janin ana' sè bâdâ è kandungan, nèka dhi'in Allah. Mon terro salamedda, mon terro bhâjhrâ ana', ya matorraghi, serra'aghi ka Ghustè Allah. Ta' andi' kaulâ bân panjhennengngan hak dâ' ka ana' ka'dinto, sè andi' hak nèka Ghustè Allah. Karna ghânèka titipan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Lah, nèka. Oleh karena itulah, nèka simbol-simbol kakabbhi. Teppa' ka mangkènan, èobâ pas. Nah, kreatif orèng-orèng mangkèn, bânnè ngangghuy pangghângnga ajâm, napa èkala' atèna malolo èpako'-nongko' pèra'. Dhina ètanya'aghi, "Manossa kanca'an atèna, Kè?" Ka'dinto atè bânnè, cerrè' rowa. Ghi, atè malolo pèra', pangghângnga enjâ' èkakan dhibi'. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, totop polè. Lah nèka marè onèng panjhennengngan, ghi. Lah anèka dâri sunan-sunan kakabbhi, sunan-sunan kakabbhi. Pas bâdâ nyamana napa? Kupat. Onèng kupat, katopa'. Bisan bâdâ katopa'. Bâdâ èngghi. Nah, nèka katopa'. Pastè bâdâ katopa', kupat. Mengukuhkan sèng papat. Napa sèng papat sè ètetteppaghi neng è 4 bulân ghânèka? Jhudhu, rajhekkè, èngghi ka'dinto omor bân nasib. Èkokowaghi kalabân napa? Du'a. La, mèlana penting bâdâ 4 bulân bân 7 bulânan. Nyamana kukat mengukuhkan sè papat, sè empa' ghânèka. La, nèka bâdâ èlmona. Anapa ma' bâdâ leppet, ngala'aghi leppet polè? Nah, bâdâ leppet ta' polè. Enjâ' ta' en-maènan sunan nèka, abhâkta nèka. Bâdâ en-maèn, polana mangkèn nèka kaulâ nyampèyaghi, mangkèn bânnya' ajaran-ajaran sè nyènyè'-nyènyè' bid'ah. Adâ' pangghâng ajâm majârâ, adâ' è ajaran aghâma è Al-Qur'an, adâ' pangghâng ajâm. Iyâ ta' nemmo pangghâng ajâm mon neng è Al-Qur'an. Lha nèka, anèka cara ngajhâk aghâmana orèng Nusantara lambâ'. Anapa ma' bâdâ leppet? Leppet anèka napa? Èngghi ka'dinto èlèpet. Èlèpet napa? Èsimpen. Èsimpen è ka'emma? Neng è rahim. Bhâsana Al-Qur'an, "Min sulalatin, min sulalatin, min sulalatin min tin." Lah, nèka para tan-tarètan, èngghi ka'dinto èsimpen neng è rahim. Sè kowat, ya. Lah, min sulalatin min tin. Lah, èngghi nèka. Lah, nèka para tan-tarètan, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka nyamana leppet. Dhâddhi kakabbhi ghânèka èghibâ bân sunan-sunan sampè' dâ' ka ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dalam rangka napa? Marè kaulâ bân panjhennengngan sè pa'-massra'aghi abâ' ka Ghustè Allah. Mèlana ana' mon èpatoro', kaulâ ngarep dâ' ka Maulita Damayanti asareng sè lakè' nèka polè. Sèra? Mas Herman, anèka para tan-tarètan serra'aghi kakabbhi ana' nèka ka Ghustè Allah. Empèyan matorraghi ka Ghustè Allah, cabissaghi ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina ta' kobâsa kaangghuy ana' ka'dinto, ajunan sè kobâsa, ya Allah." Coba bayangkan. Ana' nèka para tan-tarètan dâri saripati, coba. Saripati napa? Dâri saripati èngghi ka'dinto para tan-tarètan nèka dâri tanah. Saripatinya tanah kemudian berbentuk èngghi ka'dinto napa nyamana sperma, air mani ghânèka. Pas dâri air mani ghânèka èpadhâddhi dârâ, dâri dârâ èpadhâddhi segumpal daging. Pas dâri ghânèka èbentuk bân Ghustè Allah, samponna èbentuk pas ghânèka èngghi ka'dinto èparèngè erroh nyabâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, kaulâ bân panjhennengngan mon ta' kèng karna Allah, ma' moljâ'â abâ', jhâng dâri aèng mani. Mani ka'dissa', sèra, empèyan èberri', ta' kèra endâ', jangankan èjhuwâl. Kecuali air maninya, spermanya Habibie almarhum. Èbelli lambâ' ghârâ bân orèng Amerika ghârâ. Èngghi, karna cerdas Habibie. Mon dhi' empèyan sapa mellèya, èbâghi ta' endâ' jâ. Nèka ghi, anèka coba kamoljâ'ân, mon pon èberri' kamoljâ'ân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana du'a nèka pamungkas, senjata yang paling utama dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah adhâbu, "La yaruddul qadha'a illa du'a." Tidak ada yang bisa merubah ketentuan Allah, walaupun sè bâdâ sè ampon ètolès neng è Lauhil Mahfudz, illa du'a, kecuali melalui du'a. Pangkat bân jabatan, ghi, kakayaan ta' bisa ngobâ nasib kaulâ panjhennengngan sè ampon ètolès. Tapè mon du'a bisa. Ma' bisa, nèka bâdâ dungngèng carèta. Lambâ' bâdâ seorang santrè nèka aghuru dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ghi, sè serrèng èmaos tawassul, Syekh Abdul Qadir bin Saleh bin Dus Al-Jilani. Anèka para tan-tarètan perintis Thariqah Qadariyah. Lha nèka, anèka para tan-tarètan Syekh Abdul Qadir ngaghungè morèd. Nah, Syekh Abdul Qadir ghellâ' ngaghungè ghuru. Nah, dhâddhi ngaghungè ghuru pas ngaghungè morèd. Nah, sè morèdda Syekh Abdul Qadir ghellâ' nyabis ka ghuruna Syekh Abdul Qadir. Misalnya Syekh Abdul Qadir ngaghungè ghuru Kiai A. Dhâddhi sè morèdda nèka nyabis ka Kiai A. Ta' nyabis ka ghuruna, bhunten, nyabis ka Kiai A. Ampon, singkat cerita, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ta' langkong, Kiai." "Bâdâ apa, Cong?" "Abdhina nyo'on pamangghi." "Apa?" "Abdhina abisnisa adhâghângnga, nyo'on pamangghi." "Ente' lo, jhâ' ro-kaburu, ètengghuwâ essèna langngè'." Nèka mukasyafah. Syekh Abdul Qadir bâi nga' ghânèka, napa polè ghuruna. Mukasyafah. Mangkana Syekh Abdul Qadir èkoca' Sultanil Aulia. Mon Sultanil Ulama, Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Mon Sultanil Aulia, Syekh Abdul Qadir bin Saleh bin Dus Al-Jilani. Singkat cerita, para tan-tarètan, ampon. Ente' lo, tengghuwâ lo. Ola, ta' bhâghus, jhâ'. Ta' bhâghus kadhi ponapa? Tekkor bâ'en, bahkan bâ'en rogi dhâggi' berkali-kali lipat. Boh, kadhi ponapa, Kiai? Arapa? Mon abdhina ta' adhâghâng, napa ta' tamba rogi? Ma' bisa. Èngghi modal habis pon èkabelli bahan, pon. Bârâmma? Kan ta' patambâ rogi abdhina mon pas ta' adhâghâng ka'dinto. Iyâ, ca'na bâ'na, Cong. Bâ'na entar dâ' enjâ kan mènta pamangghi engko', ma' cengkal bâ'na. Lah, nèka santrè teppa' ka santrè sè cengkal. Èngghi kèng lu pèkkèr-pèkkèra, arèya teppa' ka santrè bâk cengkal, èngghi. Ka ghuruna ta' parcajâ nèka. Singkat cerita, para tan-tarètan, ampon, ajhâlân sè santrè ghellâ'. Ajhâlân, dâpa' ka tengnga parjhâlânan, tatemmo bân ghuruna ghellâ', Syekh Abdul Qadir. Pangghi. Dâri empa bâ'na? Ma' nga' jârèya mowana? Ma' masè bingung bâ'na jârèya? Èngghi ka'dinto abdhina dâri ghuruèpon ajunan. Anu apa? Èngghi mènta pamangghi, adhâghângnga abdhina pas ta' èbâghi sareng ghuruèpon ajunan. Arapa, ca'na? Èngghi ta' berpihak Lauhil Mahfud dâ' ka abdhina, dâ' ka essèna langngè' ka'dinto tekkor, ca'na. Tapè abdhina kèr-mèkkèr ka'dinto mon ta' adhâghâng tamba tekkor, sobung ampon modal èkabelli bahan, kan pas tamba ta' ngokos sobluk ka'dinto. Singkat cerita, para tan-tarètan, napa dhâbuna ghuruna Syekh Abdul Qadir? "Kassa' la, bâ'na terro adhâghângnga." "Èngghi ka'dinto, sa' adhâghâng." "Boh, kadhi ponapa mon ongghuwân tembus ghellâ' tebbhâghânna titis, pas tekkor ongghuwân pas abdhina pas?" "Bâh, apa ca'na engko', Cong? Bâ'na kan aghuru engko', engko' ghuru tanggung jawab bânnè ghun pèra' è dhunnya ka akhèrat." Nèka teppa', mèlana mon nyarè ghuru sè tanggung jawab è dhunnya sampè' ka akhèrat. Singkat cerita, adhâghâng. Ampon adhâghâng, pas singkat marè adhâghâng, paju kakabbhi. Bânnè rogi, mala asèl ontong tiga kali lipat. Sè pèssè ghellâ', kèra-kèra èsabâ', pon, èsabâ' neng è tas, ya. Kèra-kèra mangkèn tas kan, mangkèn orèng mangkèn gaya kan, si. Dhâghâng karepok neggu' tas mangkèn, si. Èngghi nèka, alandu'ân neng yano, angghuy tas, si. HP tello'an, kèng tadâ' pulsana sakalè. Ghi, telponnaghi, adâ' pulsana, kok. Lah nèka, gaya mangkèn, angghep pon tas, ghi, aghi tas, ampon. Lastarè ka'dissa', èsabâ' è tas, ajhâlân palèmana. Dâpa' ka tengnga parjhâlânan, lambâ' tadâ' kendaraan, ajhâlân pas kaso. Kèra-kèra kaso mon ca'na rèng compo' nèka nyarè bâkap. Ta' onèng mangkèn nèka, è ka'enjâ. Samè ghi, bâkap ghi, bâkap bârung, napa nyamana? Rangghun, rangghun. Nah, rangghun tèdung pas ghellâ', morèdda tèdung, ngerrok. È tengnga ngerrok ghellâ' tèdung pas amèmpè. Amèmpè pèssè ghellâ' sè sakaressek nèka para tan-tarètan, èrampok luddes dâ' sakalè pas. Jâgâ mella' èsarè ghellâ'. Alhamdulillah, ghellâ' pèra' mèmpè engko', wuh, èkeppè' abhilâ molèya, molè kabhuru, Pak. Di tengah perjalanan tapangghi bân ghuruna Syekh Abdul Qadir sè nebbhâk ghellâ', Kèyaè Syekh Hasyim Mukasyafah ghellâ'. Bârâmma, Cong? Yâ, ta' titis sampèyan, tan? Kowa. Ai, Kèyaè co-koco rè. Mon ta' titis bârâmma, ca'na tekkor. Yâ, ha, pèssè. Sia. Lha nèka para tan-tarètan. Mèlana panjhennengngan mon nyabis kèyaè, ta' ollè. Dhâng-kadhâng entar ka kèyaè mènta kaamalan, èdhing-bhândhingngaghi. La, jhâ' nyabis ka kèyaè rowa polè apa? Amalanna ta' titis, jhâ'. Kowa, empon, sè ta' titis rowa bânnè amalanna kèyaè, empèyan duwâ'na ta' patè mandhi. Ka kèyaè, kowa, ka kèyaè rowa, bi' rowa titis, kowa. Empon ta' ollè dhing-bhândhingnga, ta' ollè bhândhingngaghi. Singkat cerita, para tan-tarètan, bârâmma? Ka'dinto, bânnya' kan ca'na tekkor. Nah, tersenyum. Coba, Cong, tanya'aghi ka ghuruna bâ'na, Syekh Abdul Qadir. Engko' è bâktona nènggu ghellâ' essèna Lauhil Mahfud langngè', bâ'na rèya ghellâ' adhâghâng èrampok bân èlang kakabbhi jârèya bâ'na ta' kèra bâdâ hasèlla. Tapè karna barokah ghuruna bâ'na Syekh Abdul Qadir bin Saleh bin Dus Al-Jilani adu'a mator nyabis ka Ghustè Allah sabannya' 60 kalè, èobâ bân Ghustè Allah sè biyasana bâ'na èrampok neng è dâlem alam nyata, karna du'ana barokana ghuruna èrampok è dâlem alam mèmpè. Kan bâ'na bhuru amèmpè, kan? Èrampok. Ah, ma' onèng, sampèyan. Ah, yâ ambura, bâ'na. Bâ'na entar ka engko', ma' meragukan engko', bâ'na, kowa. Lah nèka, nèka teppa' ka santrè mènta sotè' kopèngnga nèka. Lah nèka, entar ka kèyaè ta' patè parcajâ. Engko' sampèyan mon entar ka kèyaè, mon terro mandhi, papa yakin, rowa, apa ca'na kèyaè pon bâtek pon la ngakè nèka. Ta' lè gu-ragu, tan. Lah nèka, singkat cerita, ampon, arowa barokana ghuruna bâ'na. Mangkana karna ghuruna tembus bâ'na jârèya adu'a ka Ghustè Allah, èobâ sè biyasana bâ'na rèya neng è dâlem alam nyata èrampok, èobâ. Èrampok kèya, kèng èobâ è alam mèmpè. Coba, nèka kenyataan dahsyatnya du'a. Tapè ghellâ' kellas Syekh Abdul Qadir ngobâ'â takdir ghânèka 60 kalè. Napa polè kaulâ bân panjhennengngan? Adu'a sakalèyan la ngoca', "Adhu, Pangèran ta' adil." Kowa, adu'a bârâmpa kalè? Buru satengnga kalè. Satengnga kalè ambu matowa. Anèka, Syekh Abdul Qadir 60 kalè. Mangkana ta' osa putus asa kaulâ bân panjhennengngan anyo'on ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokokna tunjukkan, abâ' anyo'on ka Ghustè Allah, bukan mengharap apa, tapi menunjukkan kaulâ bân panjhennengngan bhuto ka Ghustè Allah. Mon abâ' nèka menunjukkan bhuto, coba bârâmma mon nes-mangennes ka orèng kaulâ bân panjhennengngan yang diharapkan bantuannya, pastè nèser dhibi'. Arep kaulâ bân bhuto, "Ya Allah, abdhina bhuto ka ajunan, karena abdhina ta' andi' kekuatan kecuali Engkau, ya Allah, memberikan kekuatan ka abdhina." Oleh karena itulah, kaulâ ngarep dâ' ka rèng seppo duwâ'na ka'dinto janin otabâ ana' sè bâdâ è kandungan ka'dinto, pabânnya' nangès ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga' bâcaè Al-Qur'an ana' neng è dâlem kandunganna. Mon ta' bisa, panjhennengngan maos sajuz, palèng dhilâ tèdungnga. Ghi bâcaè pon satu lembar, ghi salembâr, salembâr bâcaè. Mon ta' bisa salembâr, ya bâcaè surat-surat pendek. Bâcaè Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kèdingngaghi ya, Cong. Jhâ' sènga' ka Cong. Pokok kèdingngaghi ya, Na'. Èbhu bapa' maosa surat Al-Ikhlas, arèya èssèna tauhid. Ajhâ' kabânta. Onèng ghânèka. Ana' onèng. Mèlana dhâbuna Allah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun." Allah menciptakan manossa nèka pertama as-sam'a. Onèng as-sam'a, pendengaran. Dhâddhi yang dicipta kadhi' pendengaran. Mon ma'rèpatta ta' bisa ngolatè ghi'ân, tapi pendengarannya tembus pekka nèka. Mèlana jhâ' sampè' atokar, kaulâ ngarep nèka eppa' bân èbhu'en atokar otabâ berbicara sè jhubâ' è sa'at hamil, jhâ' sampè'. Karena ghânèka terdengar dan terekam è dâlem memorina ana'. Sènga', pabânnya' maca sholawat, pabânnya' ghellâ'. Misalla, èbhu ta' afal Qur'an, Na', kèng pèra' afal surat Ikhlas. Surat Ikhlas pal-pal pon. Ngala' 1000 sabbhân tèdungnga. Nah, kan lumayan, kèra, kan? Lumayan. Yang pèra' tello'an, ya, kabbhi kowat. Ngala' 1000, can terro dhâddhi ana' sè berkualitas. Ya, terro dhâddhi berkualitas, pèra' tello'an. Ya, berkualitas kèya, kèng abit, ghi'ân. Ghi, ngala' 1000, ghi, mon ta' kowat 100. Ta' kowat ghi patoron pon 33 ngala' ghânjhil ghi. Adhu, 33 bâk berrâ' ghi katondhu ka'dinto. Dhika bârâmpa ghi korangè 21. Ta' kowat 21, 11. Adhu, 11 bâk anu ghi tello'an. Abâli tello'an. Dhâddhi lèma teppa'an kaso tello'an bâk berrâ' ta' istiqomah ka'dinto. Ya sèttong sè. Sèttong ghi adhu loppa ngala' sapo' tèdung pas. Ta' osa maca jâ. Ghi, la nèka. La nèka ta' osa alasan kaulâ bân panjhennengngan, ghi. Oleh karena itulah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ana' ghânèka kodhu èressaghi ka Pangèran molaè ghi' bâdâ è kandungan. La nèka. Nah, sè terakhir, napa yang kita lakukan mangkèn nèka mengingatkan kaulâ bân panjhennengngan, èpakon arennong bân sunan-sunan, èpakon kaulâ bân panjhennengngan marennong, jhâ' kita 20 tahun yang lalu, 40 tahun yang lalu, kaulâ bân panjhennengngan pernah ada di perut ibu kita. Sè nèka mangkèn kaulâ bân panjhennengngan bânnya' ngaloppa'aghi jasana rèng seppo duwâ'. Dhilâ abâ' bânnya' dhunnyana pangkat tèngghi, rèng seppona èpadhâddhi babu, bânnya' neng è kota metropolitan ka'dinto, orang tua menjadi pembantu, para tan-tarètan. Bu', Ma', èghâjiyâ bân sèngko' 100.000 per menit. Bahkan bâdâ sè, "Ya, arèya engko' aberri'â ghâji 5 juta sabulân." Kor sassa'aghi tang kalambhi rèya, Ma'. Ya Allah, loppa, berat pengorbananna rèng seppo. Coba, pas mangkèn kaulâ bân panjhennengngan jhârâng adu'aaghi rèng seppo duwâ'na. Abâ' pèra' dhibi' sè èdu'aaghi, ana'na sè èdu'aaghi, rèng seppo duwâ'na ta' pernah didoakan. Mèlana nèka sunan-sunan mabâdâ nga' nèka marè marennong, enga' jhâ' kaulâ bân panjhennengngan lambâ' pernah bâdâ è kandungan èbhu kita. Coba mon ta' sayang èbhu kita, ta' èberri' kasih sayang, oh, ta' kèra ghulongko neng ka'dinto. Coba orèng ngandung berrâ', para tan-tarètan, ca'na sèra? Tanya'aghi nèka ka sèra mangkèn. Ah, Maulita, berrâ' nèka. Oh, jhâ' sènga' ta' sayang ka ana'. Adhu, berrâ' ka pasar, ta' bisa, ta' nyaman. Coba panjhennengngan palèman ngala' bal marèn pas, sabâ' neng è ka'dinto pas. Kasabâ'ân ngaghibâ nga' nèka. Adâ' ta' nyaman. Coba tanya'aghi ka Maulita, tèdung ta' patè nyennya'. Aghentang tengnga sakè', napa nga' tako' leddhu'. La nèka, mèrèng ka kanan ka kacèr, sakè' kakabbhi. Anèka berrâ'. Coba jhâ' sènga' ta' sayang èbhu kita. Pas ngoca' dhilâ lahir. Lahir pas ngoca' èbhu kita, "Bâ'en, Cong, arèya ternyata maberrâ' engko', engko' ngakan takèr ta' nyaman." Pas èkatoju'i mercat kaulâ bân panjhennengngan. Coba karena andi' kasih sayang orèng towa. Ini yang perlu kaulâ bân panjhennengngan bangkitkan polè mangkèn. Kènga'è, tekka' pon rèng seppo bâdâ neng è alam barzakh. Kènga'è, ghânèka sumber barokah. Ghânèka sombherra rajhekkè, ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhâna Allah adhânte' ridhâna rèng seppo duwâ', morkana Allah adhânte' morkana rèng seppo duwâ'. Jhâ' sampè' cangkolan ka rèng seppo duwâ' kita. Oleh karena itu, nèka dhâddhina'anna ulama ahli ma'rifat. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan kadhâng mon neng è bengko, kan ta' bisa. Mon tadâ' salameddhân nga' nèka kan abâ' kadhâng ta' marennong, bhunten. Ta' enga' jhâ' abâ' pernah bâdâ neng è dâlem kandungan. Mèlana apol-kompol, anèka, "Oh iyâ, engko' lambâ' pernah èkandung kèya bân èbhu." Lah, ya Allah. Ghi, anèka yang perlu kita ingat, mèlana kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng pabânnya', adu'aaghi rèng seppo duwâ'. Kalau rèng seppo duwâ' èkènga'è, ècintai, èdu'aaghi dahsyat, maka Allah akan terlibat di dalam kehidupan kaulâ bân panjhennengngan. Mon pon Allah terlibat dalam kehidupan kaulâ bân panjhennengngan, napa yang kita inginkan akan terjawab dan akan terselesaikan. Odi' kita akan bahagia dunya akhirat. Kaulâ ngarep èngghi ka'dinto dâ' ka Maulida Damayanti, sayangi kedua orang tuamu, karena anakmu pasti akan menjadi anak yang sayang kepadamu. Anèka reseppa para ulama, para tan-tarètan ghi. Oleh karena itulah, ulama-ulama nèka ngajhâri ketika è bâktona ngandung anèka, tombu taat ka rèng seppo duwâ'na. Manabi rèng seppo duwâ'na bâdâ è alam barzah, ngajhi Yasin sabbhân arè. Anapa? Ana' marè dhâddhi ana' sè abhâktè ka rèng seppo duwâ'. Lha nèka, para. Mèlana Nabi Ibrahim du'ana pèra' sèttong. Rabbi, du'ana pèra', "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Adu'a polè, "Rabbi habli minas shalihin." Ya Allah, dhâddhiyâghi abdhina katoronan abdhina orèng sè lebur negghâ'aghi shalat. Bân dhâddhiyâghi abdhina, "Rabbi habli minas shalihin," katoronan abdhina èngghi ka'dinto orèng-orèng sè soleh. Ghânèka du'ana pèra'. Oleh karena itulah, du'aaghi, moga-moga Maulida Damayanti, suaminya, sareng ana' sè bâdâ è kandungan, moga-moga èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' melahirkan, lahir dalam kabâdâ'ân salamet, ana'na bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, èlindhungi bân Ghustè Allah, èbimbing bân Ghustè Allah, dhâddhi ana' sè karaddhu ka Allah, aghuna bagi bhângsa, naghârâ bân aghâmana, dhâddhi kabhângghâ'ân rèng seppo duwâ'na, kong-langkong dhâddhi kabhângghâ'ân Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân kita sadhâjâ, ana' poto kita sadhâjâna, keluarga kita, moga-moga èpabhâjhrâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, bi asraril Fatihah. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta. Saka'dinto pamator, korang lebbina Al-Faqir nyo'on sapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.